Acompáñasme a comprar a lotería? No, mellor vai ti sola porque agora teño que acabar de facer isto, pero como non nos vai tocar igualmente, pois casi que Bueno, pero ya verás como este ano nos toca. Fijo que non, María, fijo. Bueno, pois logo vou compralo sola. Veña, chao. Chao.